Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 489. Aji laga Pavitra Gita puru buli tu Ginti khan, chapters 12 and 13. Ginti khan, chapter 12. Miriam ke sajai dise. Aro Miriam aro Aaron utu Ethiopia jati maiki nimiti Moses ke bia koise, jun ke tai sadi kurise. Kile koile tai ekta Ethiopia jati maiki ke sadi kurisile. Aro tai khan koise, "Utu Malik hosa pura khali Moses pura hi kotha koise. Tai ami khan pura bi kotha koa nahoi." Aro utu Malik itu hunise. Itya itu Moses bishi norom manu asile, sob manu khan opor te jun itu prithibi te ase. Aro achanak utu Malik kotha koise Moses logote, aro Aaron logote, aro Miriam logote. "Apuni khan tinjun mondoli laga pabitra triple ghor pura ulai ahibi." Aro tai khan tinjun ulai ahise. Aro utu Malik badal laga khuri te niche ahise, aro pabitra triple ghor dorja te khara hoise, aro Aaron aro Miriam ke matise. Aro tai duijun age ahise. Aro tai koise, "Itya ami kotha khan hunibi. Apuni khan majote ekta prophet thakise koile, ami utu Malik tai ke ekta sapna te niche ke janai dibo, aro tai logote ekta sapna te kotha kobo. Ami laga nokor Moses enika nohoi, jun ami laga pura ghor te biswasi ase. Tai logote ami muk osor te kotha kobo, matlab sai kene, aro andhar kotha khan te nohoi, aro utu Malik sabole kinika ase tai sabo. Tene hoile kinle apuni khan ami laga nokor Moses ke bia kobole bhoi kuria nai?" Aro utu Malik laga khong tai khan nimiti chulise, aro tai jaise, aro utu badal pabitra triple ghor pura jaise. Aro sabi, Miriam laga leprosy bimar hoise, borof nishina buka, aro Aaron Miriam ke saise, aro sabi, tai leprosy bimar hoise. Aro Aaron Moses ke koise, "La, ami laga Malik, ami morom mangi ase apuni pura, utu pap ami khan opor te na rakhibi, je ami khan okorak hoi kena kurise, aro je nimiti ami khan pap kurise. Tai ke ekta moria nishina hobo nadibi, jun laga mongso adha khai dise, jitia tai nijor ama laga pet pura ulai ahise." Aro Moses utu Malik osor te kandise, koise, "Itya tai ke bhal kuribi dibi, O Ishwar, ami morom mangi ase apuni pura." Aro utu Malik Moses ke koise, "Tai laga baba tai muk te thuk marise koile, tai 7 din thuk sorom hobo thakia nohoi? Tai ke 7 din camp bahar te bon thakibo dibi, aro itu piche tai ke aro bi bhitor te lubi." Aro Miriam 7 din camp bahar te bon thakise. Aro Miriam aro bi bhitor te nahaya tok manu khan ulai kene ja nai. Aro itu piche utu manu khan Hazeroth pura ulaise aro Paran laga suka jungle te ghor lagaise. Ginti khan chapter 13. Lukai kene sa sipoi khan. Aro utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, "Apuni manu khan phatabi, titia tai khan Canaan jaga te bisaribo, je ami Israel laga bacha khan ke dibo. Sob jati te tai khan baba khan pura ekta manu apuni khan phatabi, sob tai khan majote ekta neta." Aro Moses utu Malik pura koi dia hisab te tai khan ke Paran laga suka jungle pura phataise. Utu sob manu khan Israel laga bacha khan laga neta khan asile. Aro itu khan tai khan laga naam khan asile. Reuben jati pura Zaccur laga chokora Shammua. Simeon jati pura Hori laga chokora Shaphat. Judah jati pura Jephunneh laga chokora Caleb. Issachar jati pura Joseph laga chokora Igal. Ephraim jati pura Nun laga chokora Hoshea. Benjamin jati pora Raphu laga chokora Palti. Zebulun jati pora Sodi laga chokora Gaddiel. Joseph laga jati pora nam hisab te Manasseh jati pora Susi laga chokora Gaddi. Dan jati pora Gemalai laga chokora Amiel. Asher jati pora Michael laga chokora Sethur. Naphtali jati pora Vophsi laga chokora Nahbi. Gad jati pora Maki laga chokora Deuel. Etu khan ase utu manu khan laga nam, jun khan ke Moses utu jaga lukai kene sabole pataise. Aro Moses Nun Jehoshua laga chokora Hoshea ke matise. Aro Moses tai khan ke Canaan jaga ke lukai kene sabole pataise. Aro tai khan ke koise, "Apuni khan etu rasta pora dakshin phine uthibi, aro utu pahar opor te jabi, aro utu jaga sabi, etu ki ase, aro kinika manu khan tate thaki ase, tai khan takot thakia ase na kamjor, bisi na komti, aro kinika mati te tai khan thaki ase, etu bhal ase na bia, aro tai khan kinika town khan te thaki ase, tribu ghor khan te na mosto ghor khan te, aro utu jaga ki ase, etu mosto ase na patla, tate khuri khan ase na nai, aro mon dangor kuribi, aro utu jaga laga guti anibi." Etia homoi te angur pakia homoi asile. Titia tai khan jabole uthise, aro utu jaga ke bisarise, Zin laga suka jungle pora Rehob tok, jitia manu khan Hamath phine ahe. Aro tai khan dakshin pora uthise, aro Hebron osor te ahise, je jaga te Ahiman, Sheshai, aro Anak laga bacha khan Talmai la thaki ase. Etia Hebron ke Egypt te Zoan banabole 7 sal lagi banaise. Aro tai khan Eshcol laga pani thara te ahise, aro tate pora tai khan ek motha angur katise, aro etu tai khan ekta khuri pora duijon laga kandha opor te bukhise, aro tai khan dalim guti khan anise, aro fig guti khan. Utu jaga ke Eshcol laga pani thara matise. Kile koile Israel laga bacha khan utu jaga pora ek motha angur katise. Aro tai khan 40 din piche utu jaga ke bisari kene wapas ahise. Aro tai khan jaise aro ahise Moses osor te, aro Aaron osor te, aro Israel laga bacha khan laga pura mondoli osor te, Paran laga suka jungle te, Kadesh te. Aro tai khan osor te kotha anise, aro pura mondoli osor te, aro utu jaga laga guti tai khan ke dikhaise. Aro tai khan tai ke janaise, aro koise, "Ami khan utu jaga te ahise, je jaga te apuni ami khan ke pathaise, aro hosa pora etu dudh aro moh pani pora jai thake, aro etu ase de tate, ase tate laga utu guti. Enika hoile bi utu manu khan jun khan tate thakise, takot thakia ase, aro utu town khan bera thakia ase, aro bishi dangor. Aro etu opor te ami khan tate Anak laga bacha khan ke dikhise. Amalek jati khan dakshin jaga te thake, aro Hittite jati khan, aro Jebus jati khan, aro Amorite jati khan pahar khan te thake. Canaan jati khan samundar kinar te thake, aro Jordan kinar te." Aro Caleb Moses age manu khan ke chup kuraise aro koise, "Ami khan etia jabo aro etu loi lobo. Kile koile ami khan etu jiti bole bhal pora paribo." Hoile bi utu manu khan jun khan tai logote jaise koise, "Ami khan naparibo utu manu khan logote juji bole. Kile koile tai khan ami khan pora takot thaki ase." Aro tai khan utu jaga laga ekta bia khobor anise, je jaga tai khan Israel laga bacha khan nimite bisarise, koise, "Utu jaga, je jaga ke ami khan bisari bole jaise, enika ekta jaga ase, jun jaga te thakia manu khan, manu khan ke khai loi. Aro sob manu khan jun khan ke ami khan dikhise, bishi lamba manu khan ase. Aro tate ami khan bishi lamba manu khan dikhise, Anak laga chukura khan, jun khan bishi lamba manu khan ase. Aro ami khan niche sabole kheti gira khan nisina ase. Aro enika ase ami khan tai khan osor te. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aro Pavitra Atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.